En moyenne, une exploitation française n'est contrôlée qu'une fois tous les 120 ans. Or, on rappellera que l'agriculture est à l'origine de quasiment toutes les contaminations des nappes phréatiques, d'une part importante de la chute de la biodiversité et de la destruction de la plupart des haies et des zones humides du territoire, du fait de la politique de remembrement de la deuxième moitié du XXe siècle. Mais ce qu'il faut comprendre, c'est que les agriculteurs ne dégradent pas l'environnement par gaieté de cœur, comme ça, parce que ce sont de méchants pollueurs. Non, cette dégradation est une conséquence directe de la politique agricole qui est menée depuis des décennies, qui fait entièrement reposer la rentabilité des exploitations sur leur capacité à produire toujours plus. Les agriculteurs sont donc pris en étau et la politique agricole est perçue comme marchant sur la tête. D'un côté, elle incite fortement à la productivité pour gagner sur le terrain de la compétition internationale. Mais de l'autre, elle l'entrave par une réglementation environnementale qui nuit directement à cette compétitivité. Conclusion, l'hostilité qui existe entre l'OFB et les agriculteurs découle directement de cette politique agricole contradictoire. Une hostilité qui ne peut aller qu'en grandissant, puisque d'un côté, les scientifiques sont aujourd'hui unanimes pour dire qu'il faudrait aller beaucoup plus loin dans la protection de l'environnement. Mais de l'autre, l'agriculture est un des derniers secteurs économiques français dont la balance commerciale est excédentaire. D'où l'hostilité grandissante des agriculteurs les plus productivistes envers les scientifiques comme l'INRAE. Et au lieu d'assumer la responsabilité du politique dans cette crise et de faire le choix de l'accompagnement de cette nécessaire transition, François Bayrou décide, comme ses prédécesseurs, de jeter l'agence publique en pâture aux syndicats agricoles productivistes comme la FNSEA ou la coordination rurale. Bref, l'OFB, c'est décidément le bouc émissaire bien pratique d'une politique agricole aussi cohérente qu'un canard sans tête.